Sakantikon rimchaksoa ia Brin Bawi channel-ni gital video-na. Ripengrang, ia video-ni koborde Bangladesh-ni gimin ong·gen. An·ching sakantian ma·sia da·ororo mai dakgipa obosta Bangladesh-o ong·engamo. Da·ode ia Sheikh Hasinani official residence-oniko manderang bosturangko ra·e katokengaha. Ia Prime Minister gitcham Sheikh Hasinani resign ka·ani ja·man aro Bangladesh-ko wate katani ja·man protest ka·enggipa student-rang ia Sheikh Hasinani dongchakramona re·angemingna bang·a bosturangkon ra·e katokengaha. Jedake Hasinani sarirangko, Hasinani drawer, suitcase, cha ringani cup, TV, paintings, furniture, sofa, ba·ra kancha, trolley, electronic bosturang, almirah, fridge, refrigerator, AC, bike, bathroom-ni bosturang, me·dik sam·dik babilsini bosturang, treadmill, water tank, aro chi filter ka·gipa, tyre, aro jeko man·a, bisong jeko nika, jeko ra·na man·a, uarangkode bisong ra·enga. Unbaksana, an·tangtang ra·na man·jagenchimoba rickshaw-rango ua bosturangko salangenga, telarango sale ra·anganirangko video-rango niksona man·enga. Ian da·o Bangladesh-ni Prime Minister gitcham Sheikh Hasinani official residence-ona manderang napangemingna uni bosturangko ra·e katokangaha. Ian 2022 bilsio Sri Lanka-o ong·gipa a·selming apsanaijok. 2022 bilsioba Sri Lankani President gitcham Gotabaya Rajapaksani a·songo protest ka·e golmal gondogol ong·mitingo chakna man·jae bia a·songtangko wate kataha. Unon uni dongchakramona protest ka·giparang napemingna apsan daken turam tutiprango tue rojok, sofa-rango asonge selfie ka·e, video ka·e, an·senge rojok, swimming pool-rango aro je nika bosturangko uamangba ra·e kataha, cha·ani ringanirangko cha·jok ringjok, ian dakgipa obostarang Sri Lanka-oba ong·angaha. Uandaken da·o ia bilsi Bangladesh-oba ong·angskaha. Da·o Sheikh Hasinani Prime Minister-ni post-oni resign ka·ani ja·man Bangladesh Army Chief General Waker-uz-Zaman dikdiksana government-ko rikna parakangaha. Da·ode Sheikh Hasina India-o ma·chake dongenga ine koborango niksoenga aro bia ru·utgijan London-chi re·angna miksongenga. Ia minggipin u·iatanio anga rokomsa water purifier-ni gimin aganatna, jean da·o offer-ba ong·enga. Ian Vinova water purifier ong·a, jean jakkalnaba altua, nirok simsakani korosba komia aro bilsisana warranty-ba donga. Ia water purifier-ko Rongjengni Momin Enterprise-oniko brena man·gen. Iani damde 2500-chim, indiba ia offer-ni somoio ia water purifier-ko 1799-na on·enga. Iana agreba Momin Enterprise-o dingtang dingtang bosturangko brena man·gen, jedake canopy tent house, camping tent, portable camping stove, folding table, bucket mop set, double barrel foot pump, camping chair aro dingtang dingtang bosturangko brena man·gen. Nanggiparangde ka·mao phone number on·gipaona phone ka·e order ka·na man·gen.